Horas madihita saluhutna. Adoras tatangihon hata nitu hatta jumulu mahita martangiang. Asini roha madi hamu dohot dame siad debata amata dohot sian anakna Tuhan Yesus Kristus tuhatai. Amin. Hata nitu hatta nagabe jamita di pertangiangan uek. Laus trupukodo nagabe epistel tu minggu pa 5 hodung Trinitatis. Imana tersurat di buku panurirang Hesekiel bidudua ayat 1 rodi ayat 5. Ujahama dihita songonom mahatani itu hatta. Jadi dido ibana matuau aliana ni jolma ujakom mapakmu asa makatai au tuho. Dungi uju makatai ibana tuau bongok ma todi itu bagasanau laus dipajongjongau dipatu. Gabe mananginangi au tu ibana na makatai doho tau. Dungi dido ibana tu au. Aliana ni jolma au ma marsuruho tu halak Israel. Tu bangso akan namang guturi dopak au. Nang nasida, nang opu nasida. Say marbalik do sianau rasi rasa sadarion. Ahu matongon marsuruho tu anak akan napirbuhi doho natakang marroha. Jala dohonom muma tu nasida buti hata nitu Jehovah. Ala yang ku nasida manang tangi hononna manang dang ay bangso pangguturi do nasida gabe di boto nasida naung adong panurirang sada di tonga-tonga nasida. Ima hata nitu hatta. Hamak kadongan saha porsiaon somalna molo diju jala dihaposi sasahalak tu sada-sada ulau na peting. Pemahaman ni jolma pada umumna na dianggap doi memiliki kemampuan khusus tu tugas na jinalonai. Dia dianggap memiliki nilai lebih, kemampuan lebih dibanding yang lain. Sarana rupani molo diju jala dihaporsai Pak Jokowi, Pak Ahok BTB, gabe komisaris Pertamina di negara tahun tentu na dianggap presiden do Pak Ahoki mampu diulau nei. Dan mungkin lehonon nei tu halak na so berkompeten. Sutung gabe siga di bayi nate. Ima molo diaka ulau na umum. Lapatanna dijou jala dipilit sasahalaki karena memang dia punya kelebihan, dia punya kemampuan dibanding dengan yang lain. Bohado molo ulau di huria. Apakah mereka-mereka yang dipanggil menjadi pelayan di gereja adalah orang-orang yang memiliki kemampuan khusus dan kemampuan lebih? Sarana rupani padita. Boha alani kemampuan do talubian na do asagabe padita ibana. Suaksongoni manang guru huria bibel fro diakone situa do takapartohonan na asingi. Ia soi akka pelayan-pelayan part-timer do na volunteer guru sekolah minggu misalna do taka na olo martugas marhubas di bidang koinonia marturia do di diakonia. Apakah mereka karena memiliki kemampuan lebih, memiliki kekhususan sehingga mereka mau melayani di sana? Hamua kadongan dak persuadaun adong do unsur kemampuan. Jala molo diaturan di huriat TP ngadong dibayar disiaka kriteria do taka syarat tu ulau ni. Holani tutu dak segalana alani kemampuan. Gudangad do alani kemauan. Manang hauloon dohot hauduhon tu pajuwoni. Tabering majurupani tu situ Hai dangalana ulubiani bana sian akan asingi asagabe terpilit sian lingkungan na manang sian na situai bana. Dang nasu terjua ate. So jadi sutungadong rupani madok adak terjua inna dang. Alai parwaho kita ma molo adong penahbisan manang pelantikan di huriata adorak so ditahbis kado dilantik suku-sukunna oddo naulo doho suruh tu ulaunon manang tu ulaunan ima didok rupani itu na dijowi
Dungi dia lusima naolo doao. Dakia dido na mampu doho dangadok suku-suku songonia te. Dungi dia lusima na mampu doawin dangadongi. Ida sahudok nak kiningan memang dang persuado tarong do unsur kemampuan alai di hauduhon do di haolo o di persuruoni do. Dak soal kemampuan rupani. Jadi dasar kemauan bukan kemampuan. Lau songonido nang diaka na asing ate molo olo pe si bawadi tu si boru adi suak songoni ma nang sebalik na huilala dak soal kelebihan bah. Ayang gwala ni hagate ngodo ahe gumating do na asingan. Jala anggwala ni kecantikan do bah. Au cantik do pe na di luaran. Alai haolo onido. Ido asa ditiki disukun naolo doho ido dido. Dang dido na mampu doho. Dak soal kemampuan non. Soal olo do manangdang. Ido molo di huria. Taringok na majuya ya te kamang do tamuina. Dohono ma molo diaka ulau di tonga-tonga ni huriawi panguluyo tu pajuon dohot hauduhot tu parsuruoni dope. Anggone memampukan tu hataido. Dang alani guguna, dang alani malona, dang alani halubianna. Moloido di pangasahon, taidama murado yan numadagu tugijang ni roha. Jala somalna hola ni bana nama anon si pangguanggo o di hurie. Anggo ibana, angguau, seholanina mahatani. Ima bedana tu laun hapur tibion na tadok nakining. Mangula di huriai dada ala ni halubianna dohot ala ni jagona. Alai ala na redidu ibana di pajuwoni. Hamua kadongan songoni donuaing na taida di bagasa turpuk jamitaon. Di jou jala dipilih Jehovah si Hesekiel gabe panurirangna. Dada ala na lubi umalo ibana si anak kajolman na asing di hati hai. Dada ala na tumuaan ibana si anak kana asing. Ay marumur 25 tahun dope ibana hati hadi jou gabe panurirang. Jala molo tajahai di Bibeli, mamuka siya pada narubi sahatu pada nai baru, akan ajinu ni debata gabe panurirang na manang penyambung lidah Allah bukanlah orang-orang yang memiliki kelebihan khusus. Dada akan humebat si anak kana asing, bukanlah anak-anak atau orang-orang yang sempurna. Justru akan naso dianggap jolmado dipilih debata gabe parhaladona. Boha nasalah pilih do debata di si manang na terpaksa do. Saya pikir bukan. Pasti ada rahasia di pemilihan si songoni. Adong do sakap manang maksud ni debata di si. Taida mamisal na si Musa. Takas do ibana tu Jehovah dakubo to makkatai. Si Jeremia petong do songoni di do nabajar do piau. Jalarang kubo to makkatai neba. Si Samuel pesongoni, si Daud pesongoni, si Yesayas do takapanurirang na asingi di pada narubi. Di pada nai baru misalnya taida ma akasisiani. Mereka bukan orang-orang yang hebat, bukan profesor, bukan doktor, bukan ilmiah. Dak persikola natibbo nasida. Alai justru akapa jala do godangan. Kapardeke, kapartani. Dohot aka apostel na asing. Suak songonido ng si Timoteus, anak rohani ni Apostel Paulusi. Lapatan na justru aka jolmana terbatas jalan naso sempurna do secara kemampuan dohot halubian dipilih debata. Apakah tidak ada orang yang lebih hebat dari mereka? Pasti ada. Sahalinai disima taida rahasia panggilan ni Tuhan itu hita. Tuaka naposona, tuaka panurirangna, tuaka parhaladona. Dada ala na lubi hita asa olo tu hatai maju doho mamakke hita gabe ula-ulana.
Berbeda do nakininga tu ulau na umum di hapurti bioni. Pajauon anak ni jolma, anak manusia, tu si Hesekiel di bagasa trupukon, jala pola lebih kurang 10 hali di buku panurirang Hesekielon. Patorak kutuhita, pebuah si Hesekiel adalah bukan siapa-siapa. Dia seorang anak manusia saja, bukan anak dewa. Dia dilahirkan oleh seorang manusia biasa. Dan dia pun adalah seorang manusia biasa yang punya kelemahan dan punya keterbatasan. Alai jolma na memiliki keterbatasan ni, nuaing dijou jalanaing suruon ni debata mangula ulaonna. Mana tadok nakiningan anugrahi, pasu-pasu di, dak kelubian. Jadi molo dijou dipilih debatahi tatu ulau di tonga-tonga ni huriai, tarajumi mai pasu-pasu ni debata. Itu berkat Tuhan kepada kita, bukan kelebihan kita. Tak kasurungatei secara kemampuan nakiningan. Alani molo adong tajalo ulau sia Tuhani, tadok ma dak kelubiate. Alai pasu-pasu do sia Tuhata. Hamak kadongan sada pesan nanaing dohonon na tuhita marhitei ima pabuadang akajol mana sempurna di jou jala dipakai debata gabe ula-ulana. Akajol na biasa do na memiliki keterbatasan songok kita. Marhiti-hiti na menyadari keterbatasan ni gabe say olo maibana mangasahut Tuhani di sudi ulona. Dang bedirina di pangasahon. Gabe diperlengkapi debatama ibana. Idu asa taida di ayat 2 di dok, dungi uju makatai ibana maksudna Tuhani, tuau ninna si Hesekiel, bongo matod di itu bagasanao. Lapatanna gabe diperlengkapi Tuhani may ibana marhite tod di i. Jala tod di i mana mabahin ibana bui jongjong dohot mananginangi. Dohot mangula ulaw na pinasaha ni debata tu ibana. Hamak kadongan saha porsyaon, nang pejolma na terbatas, na so sempurna si Hesekiel, anak ni jolma sa bingdo ibana, dadagabe moru niyang ni ulawn si ulaw nai. Justru ulaw ni si Hesekiel ima ulaw na duduk si tutu. Ay ikon hata honon na, jala barita honon na hata ni Tuhan Jahuba, tu bangso na targuar bangso pangguturi na pirbuhi keras kepala na takang maroha manang tegar hati. Tabudu pe muluah kana tu mangihon hata ni Tuhan ya kana burjuate na radi manangihon doh majalupoda na siat hata isarani nama na burboni rupani batu inganan nanapu on disuruh si Hesekiel tu bangso si takang roha, si jogal rukung, si jogal baut. Say marjamitai si Hesekiel hape suarong na manangihon, suarong na peduli. Idu asa didok bangso say songon huli-huli na masak. Buhama makata itu huli-huli na masak at itu huli-huli na mate. Alainak pesongoni tugas harus jalan. Ditangihon manang so ditangihon ikut do dihatahon hatani debata. Hamuak kadongan songoni do nak kita akan arjinu jalan na pinili ni debata. Belgado ulaw di pasah debata tu hita. Dang ulaw na ringan-ringan ulaw tay. Sekalipun kita manusia biasa, manusia yang terbatas, songon si Hesekiel. Ngasongoni borak ni ulaw ni, molo say pitur denggan pajalon ni jolmay tu hita. Molo say pitur denggan respon na, molo say pitur ditangihon hatata. Alay nak pesongoni, dang buhi hita, sumurut songo si Hesekiel nak keningan. Alani ditugiho turpuk jami tau don waeng hita, asa disudi ulaw tay, sayta pangasahom matuhani, unang pangasahom malom, unang pangasahom gugung. Merguru mahita tu panuturion ni Tuhan Jehovah. Memberitakan Injil tidak cukup hanya bermodalkan keberanian, tetapi kita butuh tenaga ekstra, yaitu kuat kuasa Roh Kudus.
Taingok ma daksai pitur sudi narama jako kita. Daksai pitur sudi narama nangihok kita. Nak pesongoni ikodo ula honota. Ikodo jamita honota. Didok hata nitu hata. Jamita hon hatai. Hajong joko ditiki na une. Nang nasoune. Picang. Paingot. Apoi marhite-hite. Nasa labas ni roha. Dohot pamudayon. 2 Timotius 4 ayat 2. Atong margugu mahita. Mamaritahon barita nauli hata nitu hata. Amen martangiang mahita. Muliate madiho Tuhan dihatam na ukubigi hami. Pargugui mahami mangulahotya. Di bagasan Jesus Kristus martangiak kami tuho. Amen.